Ep köylerge aytılğan edi, episine aytıldı. Yazıq ki, bu qadar zal toldurmağa küç tapılmadı bizim şeerde de, köylerimizde de. Bu episi bizim qabaatımız. Biz milletnen, bir-birimiznen, qomşularnen, soy-sopnen çalışmaymız. Bu bizim ögümizge çıqacaq, em çıqa. Mına baqıñız, Bağsarayda bir deputat tatar saylandı on sekiz, on sekizinci sentâbr on dörtünci yılı. Bir deputat, onı qoydılar ray reis rayonda. A başqa köylerde bir deputat yoq tatarlardan. Neçün? Bir istemedi deputatlıqqa barmağa. Qorqtılar. Neden qorqtılar? Bilmeyler özleri neden qorqqanlarını. Şimdi de mına saylav olacaq. Ebet, Qırım birligi dört yıldan berli çalışa. Sağ olsun Seytmer, onıñ yardımcıları, teşkilât, qızlar, episi çalışalar milletniñ ögüne tüşmege, milletke yol köstermege, milletniñ közüni açmağa. O bizge mıtlaq kerek. Bizim millet onı añlamasa, özümizniñ derdimizni bildirmesek ükümetke, ayttı je prezident, vaşe delo v vaşih rukah, eto odnoznaçno. Я перейду на русский язык, чтобы всем было понятно. С удовольствием я с вами общался бы и на нашем крымско-татарском законном языке. Я всех женщин поздравляю с прошедшим праздником. Праздник еще продолжается, потому что еще сегодня и завтра, и послезавтра праздник называется. Женский праздник. Вам счастья, здоровья, долгих лет жизни и процветания.